«Зарни перепеч» премилы концерт вожвылъяськон кыкетӥзэ ортчиз. Туэ отчы эстрадаысь тодмо нимъёсын ӵош чылкак выль кырӟасьёс пыриськизы. Тужгес егитэз Анатолий Эркишевлэн «Камали» студиысьтыз нылаш Аня Образцова. Мон пыриськисько «Кылдысин» нимо кырӟанэн. Мылкыд карисько пырыны, потому что туж мынам кырӟанэ кужмо, мон малпасько. Со сыӵе вашкала дыръёсысь кыӵе ке, но современной но. И соин мыным потэ, что со яралоз ваньзылы. Аня ӧз вормы ке но, ӧз чигиськы. Бадӟым сцена вылэ нырысьсэ потон — со озьы ик аспӧртэмлыко вормон ини. Выль нимъёсты усьтэм сяна, та концертын тросэз быдэстӥзы асьсэлэсь чыжак выль кырӟанъёссэс. Кезысь Никита Ильин кырӟанзэ быдэстӥз улэп крезьгур улсын. Аспӧртэмлыко возьматӥськиз Богдан Анфиногенов но солы юрттӥз ансамбль. Нош Анатолий Эркишев учкымон возьмаськон понна юрттӥсьёсты ваем. «Мадемуазель Удмуртка» студиысь нылъёсты. Со возьматэ, удмурт эстрадамы шоу кылдытонын утча аслэсьтыз сюрессэ шуыса. Ми шуиськом, та вожвылъяськон профессионалъёс кытын вожвылъясько. Эстрада удысын ужась профессионалъёс. Тани ми ортчытӥм ни «Элькуновидение». «Элькуновидение» со сыӵе пӧрме стартап-а, мар-а шуод, начальная школа ӝужась кизилиослы. Соин ик милям кин басьтэ «Элькуновидениын» нырысетӥ куинь инты, со уже пыриське ни «Зарни перепече». «Зарни перепеч» со сыӵе премия, кудӥз, ну, пичильтак ке но воля дыр сётэ выллань ӝутскыны. Нырысь премилэн быдӟалаез 15 сюрс манет. Туэ сое басьтӥз Иван Котельников. «Зарни перепеч» премилы конкурсэз лыдъя эстрадамес зуркатӥсь тодметэн. Мон малпасько, кыӵе ке но со плюс удмуртской культуралы шуыса. Мон, тани монэ ӧтизы ке, мон туж шумпотӥ, что монэ ӧтизы, что вообще Удмуртиын вань сыӵе конкурсъёс, потому что со луыны кулэ сыӵе конкурсъёс, малы ке шуоно, удмуртской эстрада медам бырйы шуыса, мед со азьланяз но пыр луоз, тӥни со луыны, малпасько. Конкурсын вормисьёс пӧлын Алёна Тимерханова но Можгалась Сергейёс. Озьы котькудӥз басьтӥз синпелет кузьым. Светлана Кибардина, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.